Abeegi ahari Kigarama Mixed School, eishomero eririkushangwa omu gomborora ya Bitereko omu disiturikiti ya Mitooma bashabirwe okureeba eihanga ahu ririkutoora batyo babone okushoma baine ebi boorekyereire. To be cream de la cream. Honarable Dokita Engineer Koi Kariisa ori omuny'eishengyero ahabwa Buhweju West kandi obaire ori omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okubangura abeegi niwe ahigire abeegi okushoma amashomo agu barikubaasa okuteeka omu nkora. Make sure that you concentrate and do very well what you can do best and make sure that you interpret you change it into a business aspect. I was telling some people even if you do medicine you become a doctor if you do not think of of starting a hospital that or starting a clinic that will help people you will not make money. Dominic Tiberius Ndyomukama, omukuru w'eishomero eri erya Kigarama Mixed School ashoboreire ngu eizooba ry'okubangura abeegi rigyendereire okubahabura hamwe n'okubamanyisa amakuru g'okushoma hamwe n'okubatebeekanisiza nyenkyakare yaabo baaba baamazire okushoma. Ngu abaana baitu babaase kumanya ngu okushoma omu ishomero tikuhika ebigyezo kwonka, shana n'okubatebeekanisa kurugiirira ngu ebi bariyo nibashoma omu maisho byabakora ki. Baaditamininga kariya yaabo baabaasa kuruga ahu bari omu maisho babaasa kuba abantu b'omugasho. Mukuru w'eishomero ahigire abeegi okukora n'amaani hamwe n'okureebera ahari abo abaashomeire aha ishomero eri nka Right Honourable Thomas Tayebwa ori omuhwezi wa mukuru w'empanura z'eishengyero kandi omuny'eishengyero ahabwa Ruhinda North. N'omuntu w'amaani niwe obaase kureeba ebizampu nk'ebyo. Bari abantu ab'amaani nka ba MP, bari abantu ab'amaani ahu bashomeire n'ahu barugire kandi barugire ahantu ahabi baahendera bari abantu b'amaani. Hillary Igambirine, omwe aha babangwire abeegi ahigire abeegi okwetantara okwejumbira omu bya rukundo baaba nibenda kumaraho emishomo yaabo. Never mix academics with love. If you do it, you know you have started a journey of being a nincompoop. Know that you will never unlock your potential fullness. You will never build your future. Honarebo Dokita Engineer Kowi Kariisa ori omuny'eishengyero ahabwa Buhweju West asiimire abazaire ahari Kigarama Mixed School ahabw'enkwatanisa ei baine hamwe n'obukiiko bw'eishomero eriri erya gavumenti. Aga amashomero agakushaba tigakushaba school fees, nigashabaho obusente ebi beeta ebishare ebikuyamba eishomero kugyenda omu maisho ahabw'okuba policy ya Universal Secondary Education negira ngu abazaire na management y'eishomero ku eryikirizana aha mutemo ogw'esente ogu erikubaasa kuteekaho kugira ngu ebaasise eishomero kuba gye, baryakiikirizanaho nk'abazaire. Ogu ashoboreire ngu okushagika amashomero gari omu byanga byona okwetooroora eihanga nikireetaho eby'obwegyese obw'omutindo haihi n'abantu. Niinyenda kugambira abazaire boona abari okwe Buhweju, Mitooma, nkahi yoona n'abaana boona abari okwe kugira ngu amashomero gaitu amashomero gaitu nituteekwa kugaha amaani kugira ngu gabaase kwombeka abaana turikushohoza esente nkye. Bo abeegi basiimire obuhabuzi obubahairwe kandi baaraganisa okwebembeza emicwe omu rugyendo rwabo rw'emishomo. I request my fellow students to protest against laziness, of course as it has been lastly said, we have to manage time, of course you have to be punctual and lastly we have to respect our society. Amakuru aga gashakwa Samuel Akangishwa omuri Mitooma.